сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар районӗпе хули тата Ҫӗнӗ Шупашкар валли ҫӳп-ҫапа суйлакан комплекс тата полигон тӑвасси пирки паян концессиллӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ӑшӑшӑн, газшӑн тата электроэнергишӗн малашне 4% ытларах тӳлӗҫ. Паянтан коммуналлӑ хуҫалӑх тарифӗсем ӳсеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗнче тинех ҫулла ҫитрӗ. Синоптиксем ҫак эрнере уяр ҫанталӑк шантараҫҫӗ. Паян Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар хулипе районӗ валли тӑвакан полигон шӑпи уҫӑмланчӗ. Ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрне пурнӑҫласси пирки Ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министерствипе Управлени отходами акционерсен обществи концессиллӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Концессипе килӗшӳллӗн объекта инвестор ҫӗклет, анчах вӑл патшалӑх харпӑрлӑхӗнче юлать. Ҫак майпа инфратытӑм, коммуналлӑ хуҫалӑх тата ҫул-йӗр объекчӗсене тума май пур. Инвестор строительство валли страхлакан компанисен пенси фончӗн укҫи-тенкине явӑҫтарать. Ку пур еншӗн те тупӑшлӑ. Страхлакан компанисемпе пенси фончӗ ҫынсен укҫине кирек мӗнле ӗҫе те хываймаҫҫӗ, патшалӑх яваплӑхӗпе ҫӗклекеннисене ҫеҫ. Концессипе тӑваканни вара шӑпах ҫак ретрен. Банк ӗҫе хывнӑ укҫа-тенке тӳрех тата пысӑк процентпа тавӑрма тӑрӑшать. Концессие хутшӑнаканшӑн тупӑш инфляцирен кӑшт ҫеҫ пысӑкрах. Тӑкаксене вӑл вӑрах вӑхӑт иртсен тавӑрӗ. Паян алӑ пуснӑ концессипе килӗшӳллӗн тӗп хулара ҫулталӑкне 150 тонна ҫӳп-ҫап суйлакан комплекс тата ӑна упрамалли полигон тумалла. Ҫак ӗҫсене йӑлтах пурнӑҫа кӗртсен Шупашкарпа спутник хулара ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ татӑлмалла. Ҫак полигонпа республикӑра пурӑнакан халӑхӑн ҫурри усӑ курӗ. Ҫӗнӗ полигон хытӑ каяшсене ҫут ҫанталӑка май пур таран сахалрах сиен кӳрсе тирпейлеме май парӗ. Ӗҫсене виҫӗ ҫулта пурнӑҫлама палӑртнӑ. Комплекспа полигон 750 миллион тенке кайса ларӗ. Концессионер тӑкаксене вунӑ ҫулта тавӑрма палӑртать. Анчах вӑл тарифсене палӑртнинчен ытларах ӳстерсе ямӗ. Патшалӑх ҫакна тӗрӗслесе тӑрӗ. Управлени отходами пӗрлешӳ кун йышши проектсем халиччен те пурнӑҫланӑ. Саратов, Чулхула, Волгоград, Архангельск, Мурманск облаҫӗсен правительствисемпе килӗшӳсем алӑ пуснӑ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин пӗлтернӗ тӑрӑх, компанипе ултӑ ҫул калаҫусем ирттернӗ. Пӗрлешӳ представителӗсем вара Чӑваш Енре проект ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе каясси пирки иккӗленмеҫҫӗ. Эпир пушхире килместпӗр. Кунта ӗҫсен пӗрремӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ, теҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Евгений Анисимов. Паянтан Раҫҫейре ӑшӑ, газ тата электроэнерги хакӗсем ӳсеҫҫӗ. Вӑтамран 12-14%. Чӑваш Енре вара ӳсӗм 4-5%. Вӑтамран хаксем ҫулталӑкне ултӑ процентран ытла ӳсмелле мар. Кӑҫал тарифсем пуҫласа ӳсеҫҫӗ. Паянтан газшӑн тӑваттӑ тулти иккӗ вуннӑмӗш процент ытларах тӳлемелле пулӗ. Ӑшӑшӑн пиллӗк, шывшӑн тӑваттӑ тулти ҫиччӗ вуннӑмӗш процент. Хаксем ытларах Шупашкарта хӑпарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере пурӑнакансем улшӑнӑва питех туймӗҫ. Хаксем ресурспа тивӗҫтерекен компанисем расна пулнипе пӗр пек мар. Шыв тытӑмӗ хупӑ тата уҫӑ пулнипе те витӗм кӳрет. Электроэнерги хакӗ ялта пурӑнакансемшӗн пӗр тенкӗ те 83 пус, хуларисемшӗн икӗ тенкӗ те 61 пус пулӗ. Вӑтамран ӳсӗм 4%. Хаксем ҫулталӑкне икӗ хутчен улшӑнма пултараҫҫӗ, кӑрлач тата утӑ уйӑхӗнче. Эппин, паянхи хисепсем ҫитес ҫулччен улшӑнмӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Паянхи кун тӗлне 2000 ҫурӑ ҫын ҫак пулӑшупа усӑ курма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ 1600 ҫемье ҫӗре ҫурт-йӗр тума илнӗ. Ҫиччӗрӗшӗ пахча ҫимӗҫ ӳстерме, хӗрӗхӗшӗ дача вырӑнне усӑ курма. Паян муниципалитетсенче ҫӗр илме пилӗкпине яхӑн ҫын черетре тӑрать. Ку мӗнпур нумай ачаллӑ ҫемьесен ҫурри. Вӗсем валли 3000 лаптӑк хатӗр. Улатӑр, Пӑрачкав тата Шӑмӑршӑ районӗсенче ыйтӑва туллин тивӗҫтерсе пыраҫҫӗ. Унта ҫӗр ыйтакансене пурне те тивӗҫтернӗ. Канаш, Куславкка, Комсомольски, Етӗрне районӗсенче те ыйтӑва вӑхӑтра татса параҫҫӗ. Канаш, Ҫӗмӗрле тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче ҫемьесен 25 процентне ҫеҫ лаптӑксемпе тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ хула таврашӗнче пушӑ ҫӗрсем ҫуккипе ҫыхӑннӑ. Ҫавна май ҫывӑх районсенче лаптӑксем уйӑраҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем пилӗкпинлӗх суя укҫасем саракансене шыраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри 35-40 ҫулсенче. 170-180 сантиметр ҫӳллӗш, вӑтам кӗлеткеллӗ, тӗттӗм ҫӳҫлӗ. Шурӑ кӗпепе кӑвак пиншак тӑхӑннӑ пулнӑ. Тепри 50-55 ҫулсенче. 175 сантиметр ҫӳллӗш, вӑтам кӗлеткеллӗ, тӗттӗм ҫӳҫлӗ. Шурӑ кӗпепе хӑмӑр куртка тӑхӑннӑ. Вӗсене курнӑ ҫынсене 24 20 53 е 02 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал ҫынсене улталанӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. 5 уйӑхра 400 преступлени шута илнӗ. Ултавҫӑсен аллине лекес мар тесен мӗн тумалла? Йӗрке хуралҫисем пресс-конференцире ӑнлантарчӗҫ. Улталаса ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Ҫынсен пурлӑхне туртса илес тӗллевпе ултавҫӑсем ҫӗнӗрен ҫӗнӗ майсем шыраса тупаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче уйрӑмах карас телефонӗ тата интернет урлӑ ҫаратнӑ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Кун пек преступленисене уҫӑмлатма та йывӑртарах. Асӑрхаттарма вара май пур. Халӑха тимлӗрех пулма ҫеҫ ыйтаҫҫӗ тата палламан ҫынсене ытлашши шанмалла мар. Терминалпа усӑ курса суя тупӑш илнӗ тӗслӗхсем нумайланнӑ. Калӑпӑр, преступниксем терминалсене хут укҫа чиксе счет ҫине куҫараҫҫӗ, СКпа ҫыхнӑ укҫана каялла кӑлараҫҫӗ. Карас телефонсем ҫине килекен ултавлӑ ҫырусене ӗненсе банкри карттӑсенчен тата телефонсем ҫинчен укҫа куҫарса паракансем те пур-ха. Палламан ҫынсене шанма юрамасть. Кун пек чухне информацие малтан тӗрӗслесе пӑхмалла. Хулара улталаса хваттере кӗнӗ тӗслӗхсем те йышлӑ. Вӗсем хӑйсене слесарьсемпе электриксем, социаллӑ ӗҫченсем тесе калаҫҫӗ. Е йӳнӗ хакпа эмел, тӗрлӗ техника сутма хӑтланаҫҫӗ, кредит пама шантараҫҫӗ. Ҫын тимлӗхе ҫухатнӑ тапхӑрта вара ҫаратса тухса каяҫҫӗ. Полици ӗҫченӗсем палламан ҫынсенчен асӑрханма хушаҫҫӗ. Мӗн те пулин пулсан тӳрех полицие шӑнкӑравлама сӗнеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин Шупашкарти уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Анатолий Перлов пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе те паллаштарчӗ. Уҫӑмлатнӑ преступленисен шучӗ кӑҫал 10% ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле 5 уйӑхра тӗп хулара 177 уголовлӑ преступлени шута илнӗ, вӗсенчен 87-шне уҫса панӑ. Анастасия Алангина, Александр Петров, Республика. Патшалӑх Думине депутатсен пӗр ушкӑнӗ пуҫарупа тухнӑ. Вӗсем ҫине-ҫинех руль умне ӳсӗр ларнӑ водительсене тӗрмене лартасшӑн. Ӳсӗр водительсен ҫӑмӑлттайлӑхӗ яланхиллех кулянтарать. Вӗсен айӑпӗпе аварисем пулаҫҫӗ, ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлать. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думине ҫӗнӗ закон проектне пӑхса тухма сӗнеҫҫӗ. Хальхинче руль умне ӳсӗрле ларнӑ водительсене уголовлӑ майпа явап тыттарасшӑн. Енчен те депутатсем улшӑнусене ырласан, саккун тепӗр ҫул кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗмелле. Документ тӑрӑх ҫул ҫӳрев инспекторӗсен тӗлне ҫулталӑк хушшинче 2 е 3 хутчен те ӳсӗр лекнӗ водителе уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. 2 ҫуллӑха тӗрмене хупӗҫ. 200 пинрен пуҫласа 300 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ е 470 сехет ӗҫлеме тивӗ. Енчен те аварири ӳсӗр водитель айӑпӗпе пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулсан 2-7 ҫуллӑха тӗрмене хупӗҫ. 2 ытларах ҫын вилнӗ пулсан 4-9 ҫул таран кирпӗч шутлама тивӗ. Паян вара Патшалӑх Думин депутачӗсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вулавпа хӗллехи вӑхӑта куҫасси пирки саккун йышӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче вӑхӑта пӗр сехет каялла куҫарӗҫ. Урӑх вӑл улшӑнмӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн малашне 11 вӑхӑт зони пулӗ. Самарпа Удмурт Республики Мускав вӑхӑтӗнчен пӗр сехет маларах пурӑнӗҫ. Вӗсем кӗркунне вӑхӑта улӑштармӗҫ. 11-мӗш зона Камчаткӑпа Чукотка. Вӑхӑт Мускавринчен 8 сехет уйрӑлса тӑрӗ. Крымпа Севастополь Мускав вӑхӑчӗпе пурӑнӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче Чӑваш Ене тинех ҫулла ҫитрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче сывлӑш температури вӑтамран 16 градус пулнӑ. Чи ӑшӑ кун ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ 29 градус. Чи сивви ҫӗртме уйӑхӗн 19-мӗшӗ. Термометр 6 градус таран аннӑ. Утӑ уйӑхӗ мӗнле пулассине хальлӗхе калама иртерех. Ҫак эрнери ҫанталӑк пирки вара Чӑвашгидрометцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов телефонпа пӗлтерчӗ. Июлӗн 6-мӗшӗччен Чӑваш Республикинче улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Ҫумӑр ҫумасть, ҫӗрле июлӗн 3-мӗшӗнче ҫеҫ кӗске вӑхӑт аслатиллӗ ҫумӑр ҫума пултарать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен 6-11 метр хӑвӑртлӑхпа, июлӗн 4-мӗшӗнче ҫурҫӗртен 4-9 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 13-18, кӑнтӑрла 24-29 градус ӑшӑ пулать. Почта тӑкакӗсем ӳснӗрен хаҫат-журнал хакне 25% ӳстерме тивет. Темиҫе уйӑх каялла хаҫат-журнал ӗҫтешӗсем ҫакӑн пирки хурланса пӗлтернӗччӗ. Вӗсенчен чылайӑшӗ кӑларӑмсен тиражӗ палӑрмаллах чакасран шикленнӗччӗ. Паян 2014-мӗш ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулхи ҫырӑнтару тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Вулакансен чӑваш кӑларӑмӗсене илсе тӑма май пур-и? Хаҫат-журнал йывӑр лару-тӑруран мӗнле тухнӑ? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжет. Паян информацие тӗрлӗ ҫӑлкуҫран илме пулать. Ҫамрӑксем акӑ телекӑларӑмсемпе те, хаҫат статйисемпе те интернет урлӑ паллашаҫҫӗ. Тӗнчери хӑш-пӗр хаҫат хут кӑларӑмран электронлӑ тӗслӗх патне куҫрӗ. Ҫапах та алла хаҫат тытма хӑнӑхнӑ аслӑ ӑру хыпар-хӑнара ҫак мелпех пӗлесшӗн. Паянтан вулакансем почта ещӗкӗсене килсе выртакан хаҫатсемшӗн ытларах укҫа тӳлеме пуҫларӗҫ. Правительство йышӑнӑвӗпе Раҫҫей почтине пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илекенсем патне ҫитернӗшӗн субсиди уйӑрма пӑрахнӑ. Халӗ вара почта тӑкакӗсене вулакансем ҫине тиенӗ. Раҫҫейре хаҫат-журнал хакӗ 25% ӳснӗ. Регион тата район хаҫачӗсен ҫырӑнтару хакӗ вӑтамран 200-250 тенкӗпе танлашать. Раҫҫей шайӗнче тухакан хаҫатсен 400-800 тенкӗ таранах. Пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекен журналистсен хаҫат тиражне упраса хӑварма пысӑк ӗҫ туса ирттерме тивнӗ. Ҫурри ытла пайне эпир ҫырӑнтарнӑ ҫӑмӑллатнӑ хаксемпе, пӗлтӗрхи хаксемпе ӗлкӗртӗмӗр эпир ҫырӑнтарса апрелӗн пӗрремӗшчен. Ҫавӑнпа та 15-мӗш ҫулта йывӑртарах пулассӑн туйӑнать. Ҫапах пирӗн журналистсен, хаҫатра ӗҫлекенсен питӗ тӑрӑшмалла пулать паллах, енчен те ҫак кӑтартӑва ҫитес тесен. Халӗ вулакана илӗртес тесен тата та тӑрӑшарах ӗҫлеме тивет. Интереслӗ статьясем ҫырмалла, кӑткӑс ыйтусем хускатмалла теҫҫӗ журналистсем. Хаҫат-журнал вулама хӑнӑхнӑ ҫынсем те кӑларӑмсенчен пачах сивӗнмеҫҫӗ. Ҫапах та унчченхи пекех икӗ-виҫӗ хаҫат ҫырӑнма май килмӗ. Вӗсенчен пӗрне ҫеҫ суйлама тивет теҫҫӗ. Малтанхи вӑхӑтра хаҫатра темиҫе тӗрлӗ те ҫырнӑ-ха. Халь ЗОЖне те ҫырӑннӑ, сывлӑхне те, кил-ҫурт хушма хуҫалӑхне те ҫырӑннӑ. Халь каҫал енне кӑна юлнӑ. Мӗншӗн тесен укҫи-тенки ҫитмест халь. Хаксем ӳсрӗ, ҫавӑн пирки ҫырӑнаймастӑп. Хаҫат-журнал ӗҫченӗсем тӗпрен илсен 2014 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулшӑн ҫырӑнтару тапхӑрӗ ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине палӑртаҫҫӗ. Кӑларӑмсен шӑпишӗн журналистсем ҫеҫ пӑшӑрханман. Кунта вулакансен тӳпи те пысӑк. Самар облаҫӗнчи Мастрюкев кӳллисен илемӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Атӑлҫири ҫамрӑксене Иволга форума пухрӗ. Унта 14 регионти 2000 ытла яш-кӗрӗм хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫав шутран вунулттӑшне Чӑваш Енӗн пултаруллӑ каччисемпе хӗрӗсем хатӗрленӗ. Иволгари сывлӑша хӑнӑхиччен Чӑваш Ен каччисем самай асапланнӑ. Ҫӗр каҫнӑ чухне шӑннӑ, вӑрӑм туна ҫыртнипе нушаланнӑ. Анчах та ку пӑтӑрмахсем вӗсен савӑк кӑмӑл-туйӑмне ниепле те хуҫайман. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – форума Китай ҫамрӑкӗсем хутшӑнни. Вӗсен йышӗ ҫыраллӑ ҫынна яхӑн пулнӑ. Эсӗ усламҫӑ, пӗчӗк тӑван ҫӗршыв, арт-квадрат тата ытти вӗрентӳ программисемпе пурте пӗрле пӗлӳ пухса ӑсталӑха туптанӑ. Инфопоток енӗпе Владислав Московцев Чӑваш наци медиалидерӗ проект хатӗрленӗ. Вӑл Чӑваш Ен наци телеуравне республикӑра пурӑнакансем патне мобильлӗ хушма кӑларӑмсем урлӑ илсе ҫитересшӗн. Кунта Иволгана эпӗ Самар облаҫне пӗрремӗш хут килтӗм ӗнтӗ. Кунта питӗ лайӑх, интереслӗ. Тата ӗнтӗ Китай делегацийӗ те хӑйне май хӑйӗн культурипе килнӗ кунта. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул та эп ҫакӑнта килме хама тӗллев лартрӑм. Тепӗр проектпа ӗнтӗ. Ку проект ман наци телевиденине аталантарас те майпа тунӑ проект. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче эпӗ ҫак проекта хута ярасшӑн. Чӑваш наци телевидени пулӑшсан ӗнтӗ питӗ аван пулмаллаччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ маттурсене ырларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑть темӗнле пуҫарӑва хатӗрленӗ чухне те чи малтанах яваплӑха тата укҫа тӑкакне хӑйсем ҫине илме сӗнчӗ. Влаҫра, бизнесра, ӳнерте, спортра ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем тата та хӗрӳленсе кайрӗҫ. Иволгӑра 40 проекта грант пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Чи ӑнӑҫлисене Селигера яраҫҫӗ. Чӑваш Енрен икӗ ҫамрӑк Байконура каяҫҫӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.